Bankada opozisaun iha Parlamentu Nasionál husu ba governu atu halo remodelasaun, nune'e bele hatuur ema ne'ebé iha kapasidade hodi jere kada ministériu. Bankada PLP liuhusi deklarasaun polítika iha plenária, segunda-feira ne'e, sujere ba governu presiza tebes halo remodelasaun hodi koloka ema tuir kapasidade iha ida-idak nia área ne'ebé iha. Tanba tuir observasaun bankada PLP, durante ne'e kolokasaun membru governu la tuir ida-idak nia background edukasaun ne'ebé iha. No ida-ne'e prejudika ba servisu iha kada ministériu, liuliu iha ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu. Enkuantu deputada husi bankada CNRT, Maria Barreto Gorumali hatán, kestaun atu halo remodelasaun ne'e kompeténsia xefe governu nian, liuhusi avaliasaun dezempeñu servisu ba membru governu sira durante ne'e. I ko'alia kona-ba remodelasaun, ne'e la'ós ita-boot sira-nia problema, ne'e la'ós ita-boot sira-nia kompeténsia. Ne'e kompeténsia Sua Exelénsia Primeiru-Ministru nian, nia mak hatene nia membrus governu sira atu halo remodelasaun, atu la halo remodelasaun, ne'e kompeténsia Sua Exelénsia Primeiru-Ministru nian. La'ós ita-boot sira-nia preokupasaun mai para ke atu ezije dehan tenke halo remodelasaun, husu para halo remodelasaun. Ema ne'e atu aloka tuir ninia área, la tuir ninia área, kompeténsia Sua Exelénsia Primeiru-Ministru nian, nia mak sei ezije. Imi foti beibeik, foti beibeik, ita halo, ne'e akontese fali hanesan situasaun dia 20 de maio de 2020 ne'e. Obrigadu barak. Antes ne'e, xefe governu Kay Rala Xanana Gusmão deklara ona katak governu sei rekolla uluk irregularidade hirak ne'ebé akontese iha governu anteriór, depois kontinua halo auditoria molok halo remodelasaun. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.